stano ni dimenya atiriri kumenya ki nigo ndakwa dimenya kire tumaga andu arega na keniri na ndo matariginya ucogothiri tani ni joni ndikiria ni ndigocogothi ka mutheba no nikehithite gatie hithite we ni mucogothi kiundu kitari kiega nigo ndakwa atiriri no na joy uriku joy ke goyoro ak joy ri akoro kule sub county ya Kiamba ni madamu mamukeni ne sister JT jega aya ni mukeni muna ni mwendia ndu na ndari nguzani na ndari haro na mundu na ni mwiyenderia ndu na ni mwikeneri joy kile gore ndimwe arona mundu wa boda okite guka guku gwake andu bara aramwira atiriri arenda u mundu cio boda aramwira atiriri Joy igirato tuthie chaigire na ikarire boda ndiri murango ni go kweli no wanora ndina ikarire atuka tuthie na ongena mundu ramenya ri ti mundu kundu akundukuru ni wacio Joy na ke ni guthia keneta ke aginya mwana ke hura ke muraga muri oku na ke mwana ka kamura turi okuo ndagika ya guthitukira ati mathire mathie ndio marathie ku ndithikiririe ya gaikarira na iratire mwana ke uri amuhe lift amukinyara stage ngari athiete naku na wira-ini kana whatever ni kuga atia arafu ndakora atiriri ndira marathi mwana kada muri kuri arathi mathire ni makinyire kilomita 16 kilomita 16 na kiri kuma ta banana ginya ta Nairobi tiko ndakora atiriri mwana kadi gora uri Joy atiriri Joy guthia ku mundu uyu tiki ndamuri tiginya kihaika gaikarira nduthi Joy ri na keri ndikumira guthia wira ni ndiramenya ona twiku ngai turamenya kuria mari atari kundu ginya taramenya mwana kamera ri ugike oguo adio kani kwata kundiha tondu nitugukire wothe ri abo wekere ngirigire cia maguta ni gatucoke ngirigire kari muici ucio ni ndiutaka igikwira atiriri ngucani wambia hau ri mwana kamera ugubangite kundunya na keja wakamwira ni tiri ngurugamia no ndugamire ndake ngwira atiriri arokire murata watu wa Joy aramateithurana na ara mwana ke wimenyete gutunya andu muno gukua andu kia hinya tari ciana arafu arathire mwana ke ni aguturo arakuririe nduthi athiete Joy maracokera na murata wake kahora aroka ahundukite andu nginya makani mekaga uru muno uretu ati hinya kiega ati ni mundu urateithia na ndio kumbira nginya kumumislead akire uru